Helo na, Awen Edwards dwi, a dyma fy 5 top tip I fod yn fyfyriwr gyfraith llwyddiannus yn eich amser yma ym Mhrifysgol Bangor. Felly, tip rhif 1 ydy nodiadau. Mae hyn yn rhywbeth sy'n eithriadol bwysig yn eich amser chi'n brifysgol, a mae cadw ar dop eich nodiadau yn ystod y flwyddyn yn mynd I helpu chi gymaint erbyn adeg aroliadau. So, dyma enghraifft o nodiadau fi ar y funud, da ni'n tapio bob pwnc sgennyn ni a reid y maes llafur ar flaen y folder. A wedyn, top tip bach personol I fi sydd wedi helpu fi dros y 2 blynedd diwetha ydy colour-codio eich nodiadau. Felly mae gennym ni pinc am achosion, gwyrdd am ddeddfwriaeth, oren am farn academaidd a melyn ar gyfer y pethau pwysig ar y dudalen. Felly mae hyn yn rhywbeth sydd bendant yn mynd I helpu chi pam da chi'n adolygu at yr aroliadau mwyn gallu gweld y nodiadau yn eich pen yn haws pam da chi'n cofio pethau ar gyfer arholiad. Yr ail tip swn I reid ydy darllen. So mae lot o'r cwrs gyfraith yn ymwneud â darllen lot o lyfrau. Felly, un peth sy'n bwysig I wneud yn ystod y cwrs ydy os ydy'r darlithydd, a mi fydden nhw yn argymell llyfrau chi ddefnyddio sy'n cyd-fynd efo'r cwrs ar ddechrau'r flwyddyn. Felly, os ydy'r darlithydd yn deud bod dydwch penod 1 a 2 yn ymwneud â'r ddarlith yma, yna darllenwch penod 1 a 2 cyn gyntaf y phosib ac mewn unrhyw achos cyn y ddarlith nesaf. Oherwydd ar y pryd, falle bod yn teimlo bach o bor, falle bod chi eisiau mynd ar noson allan, ond bendant gwnewch o fewn yr wsos gyntaf yna, neu ydych chi'n mynd I fod bythefnos cyn yr arholiad yn trio darllen llyfr 500 o dudalennau a di hynny ddim yn hwyl I neb. Y trydydd tip swn I reid ydy profiad gwaith. Ar ôl I chi raddio, mi fydd pawb allan yna hefo gradd yn y gyfraith, fydd hynny ddim yn eich chi sefyll allan pam yn ceisio am swyddi. A da ni'n hynod o ffodus yma Mangor bod ni'n ysgol mor fach a bod yr holl staff efo rhwydwaith mor dda o gysylltiadau sgennyn nhw fewn y byd cyfreithiol. Felly cymwch bob cyfle sy'n dod ato chi. Fyddwch chi'n cael llwyth o ebyst am cyfleoedd profiad gwaith, cyfleoedd I fynd at dwrna, at far gyfreithiwr, i'r llys ac yn y blaen, a cymwch yr holl gyfleoedd yna. Fe sy'n ffodus I gael mynd i'r Iwerddon flwyddyn diwetha, I ddilyn I gael bod yn yr Goruchaf Lys am fis, ac oedd hwnna'n brofiad sydd bendant wedi helpu fi I gael swydd ar ôl graddio. Tip rhif 4 felly ydy cymdeithasau. Da ni'n lwcus iawn o gael 3 cymdeithas gyfraith yma Mangor, y Law Society, Street Law, Legal Advocacy Society, yn ogystal â cymdeithas negodi sydd hefyd wedi cael ei sefydlu eleni. Felly cymrwch rhan yn heina I wella'ch sgiliau siarad cyhoeddus, dadla, falle, a maen nhw bendant wedi helpu chi'n y dyfodol. Ac yn ogystal â hynna, sy'n rhaid chi gyfyngu chi'n i'r gyfraith, mae yna dros 100 o glybiau sydd hollol yn rhad ac am ddim I ymuno Mangor, a fedrwch chi'n gwneud unrhyw beth ych isio a cyfarfod gymaint o bobl newydd. Felly enghraifft, dwi'n neud efo'r holl gymdeithasau gyfraith, ond yn ogystal â hynny, dwi hefyd yn neud hefo Aelwyd JMJ, Côr Cymraeg, dwi wedi chwarae hoci yn ystod fy cyfnod yma, mae yna gymaint o bethau gwahanol fedrwch chi'n neud. A tip rhif 5, y tip ola ydy mwynhewch eich hunain. Mae 2 blynedd yn hedfan heibio yma Mangor, a ydych chi'n mynd I fwynhau bob eiliad ohono fo, felly gnewch y mwyaf ohono fo. A pan fyddwch chi'n sefyll yna efo'ch cap ar ddiwrnod graddio, fyddwch chi'n cael edrych yn ôl ar y 2 blynedd yn meddwl bod chi wedi cael amser gwych yma Mangor.